Цӕгатирыстойнаг хореографион ансамбль «Нарты», зӕгъгӕ, йӕхи ӕнтыстджынӕй равдыста дӕсӕм ӕппӕтадӕмон фестивалы. Рамбылдта дзы Гран-при. Фестиваль ацыд горӕт Ризейы. Архайдтой дзы ӕндӕр бӕстӕтӕй дӕр Иран, Болгари, Дагестан ӕмӕ Азербайджаны минӕвӕрттӕ. Абон нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам ансамбль «Нарты» аивадон разамонӕг Зассеты Влады. Влад, дӕ изӕр хорз. Визӕртӕ хорз. Влад, радзур ма мын ацы фестивалы тыххӕй. Куыд фӕзынди хъуыды уым бацархайын? Фыццагдӕр мӕ фӕнды зӕгъын уын бузныг, стыр бузныг уын кӕй нӕ фӕхуыдтат ардӕм. Уый махӕн уӕлдай ӕгъдау, уӕлдай кад у. Дыууӕ къуыри бӕрц нӕ ӕвӕццӕгӕн кастыстут, уӕ зӕрдӕ хсайдта, куыд кафынц сывӕллӕттӕ. Мӕсты раззагӕй куы федтон, сообщение мӕм ныффыстат, афтӕ-мафтӕ кӕд ӕрсӕвдзыстут, хонӕм уӕ. Уӕд мын тынг ӕхсызгон уыдис, мӕн уӕлдай бузныг уымӕн у. Фестивальмӕ та бахаудыстӕм ацы фестивальмӕ. Фестиваль конкурс уыдис фыццаг хатт. Фарон уыдыстӕм Азербайджаны, мӕнӕн уым иу дзӕбӕх лӕг ис, мӕнӕн уый загъта, афтӕ-мафтӕ кӕд уӕ фӕнды, уӕд уӕ бон у, мӕ уырдӕм заявка раттат. Бирӕ фӕхъуыды кодтам, мӕ сын радтам хорз, фӕлӕ цыдӕр хабӕрттӕ разындис мӕ, ныр загътой нӕйӕн. Шостер дыууӕ фӕстӕ тон загътой, ома басӕттӕ кӕн сывӕллӕтты, фӕлӕ курӕм уым хъауджын искусын. 12 бонмӕ сӕут, мӕджы 12 бонӕй 10 бон хъуамӕ кусат. Дыууӕ бон ӕрмӕстдӕр кӕнджысты сывӕллӕттӕ улӕфгӕ. Ме бон куыстат? 10 бон сӕ куыстам. Ерын ныццыдыстӕм фыццаг бон мӕ уыдис улӕфт. Дыккаг бон сразу дӕр рацыдыстӕм. Бахордтой сывӕллӕттӕ, маздыстӕм, уыди нын 6-7 километр дефиле. То есть сывӕллӕттӕ сӕмынч, иуылдӕр коллективтӕ сӕмынч, горӕты адӕм сӕм кӕсынч, куыд реклама, афтӕ сӕвӕм. Мӕ дефиле ацыдысты, уырдыгӕй та-иу ацыдыстӕм уже сразу дӕр концертный залмӕ. Залтӕ-иу сын уыдысты открытый иуылдӕр ӕддейӕ. Уым-иу фестӕм, ӕз фӕстӕ хӕдзармӕ. Мӕ афтӕ сӕг 10 бон нӕ рауадис, фӕлӕ рауадис иу аст боны бӕрц. Ома ӕрӕфталы бон дӕр? Ӕртӕ бон, хо. Ӕртӕ бон нын уыдис афтӕ, стӕй цыппӕрӕм бон уыдис уже конкурсный бон. Конкурсный бон фӕсис мӕ Ризӕйӕ рацыдыстӕм Трабзонмӕ. Уым та байдыдтам дӕр фестиваль. Мӕ уыдыстӕм. Уым дӕр дыууӕ бон фӕулӕфыдыстӕм, мӕ байдыдта фестивальный бонтӕ. То есть райсомӕй сыстадтӕ, бахордтай, мӕ та азтӕ дарддӕр кусынмӕ. Раст бамбӕрстон, дыууӕ фестивалы уыдысты, дыууӕ фестивалы бацархайдтат. Ӕмӕ ер сымахӕй уӕлдай ма мын радзырдтон, читӕ дзы архайдта. Ӕдӕппӕтӕй афтӕ нымӕцӕй куы зӕгъӕм, уӕд цал, цал къорды дзы архайдта? 12 ӕртындӕсӕй уыдысты. Уӕд исчи Турцийӕ иу фондз ансамбль, уӕд Азербайджан, уӕд Иран, Дагестан уыдис, стӕй Мексика уыди, Болгария уыди, мӕ мах. Иуӕлимӕ иу 12 ӕртындӕсӕй уыдыстӕм. Ер ацы фестиваль у, куыд ӕй бамбӕрстон, национ кӕфтыты ансамбль. Хо, хо. Ӕмӕ ер нӕ къорд цы бацӕттӕ кодта? Фыццаг бон куы рахызтыстӕм, уӕд акодтам нӕхи ирон симд, мӕ хӕххон кафт. Хӕххон кафт, раст зӕгъгӕйӕ, фыццаг бон нӕ концерты уыйас бирӕ адӕм нӕ уыдис, фӕлӕ уӕддӕр иуылдӕр тынг дзӕбӕх ӕмзӕхт кодтой, тынг ӕхсызгон уыди адӕмӕн. Дыккаг бон рауагътам а, дыккаг бон та рауагътам попури. То есть попури цалдӕр кафт иумӕ. Иуылдӕр уыдысты загъд кодтой, алцыдӕр цин кодтой. Мӕсты уже ӕртыккаг бон уыдис конкурсный бон. Мӕ уырдӕм рауагътам иу чызг нӕм кафе Дана Гаглоева, зӕгъгӕ. Мӕ уый рауагътам, хъаматимӕ кафыдис. Мӕ молодежный кафт. Ну, ау мӕхӕдӕг фӕкофыдтӕн 12 азы бӕрц, ӕмӕ-иу сценӕйӕ уыдтон зрителтӕ дӕн, куыд ӕмзӕхт кӕнынц. Фӕлӕ йын лӕууыдтӕн куыд ахуыргӕнӕг ӕмӕ иу 45 мины бӕрц уыдис зрителтӕ. Мӕ нӕ бауырныдта, айсы иууылдӕр сыстадысты ӕмӕ ӕмзӕхт кодтой. Тынг фӕцыдис мӕнӕн дӕр, мӕ сывӕллӕттӕн дӕр тынг сӕ зӕрдӕмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах аивадӕн Турчы уӕлдай аккаг кӕнынц. Ныр сымах фылдӕр цӕмӕ кастыстут? Хуымӕтӕг аивадуарзджытӕ, уый Турчы цӕрджытӕ уӕм цы цӕстӕй бакастысты, ӕви ма дзы уыдысты тӕрхонгӕнджытӕ ӕмӕ уын уыдон цавӕр аргъ скодтой? Тӕрхонгӕнджытӕ уыдыстӕм алкӕцы коллективӕй дӕр сӕ руководительтӕ рахызтысты-иу, ӕмӕ уыдон бадтысты. Ӕмӕ ма ноджы организатортӕй дӕр фондз адӕймаг. Ома ды дӕхӕдӕг дӕр уыдтӕ тӕрхонгӕнӕг? Мӕхӕдӕг нӕ, фӕлӕ ма мын иу ӕмбал ис, уый дӕр руководитель ӕмӕ уый. Уый бадтис йӕхӕдӕг. Ӕз Ома ӕндӕр къордтӕн сымах аргъ кодтат. О, ӕмӕ мах рамбылдтам, къорд рамбылдта гран-при. Уымӕй уӕлдай ма чи цавӕр кӕцы бынӕттӕ бацахста? Ницы нӕ уыдис. Ӕви дӕр нын разурджынӕн объявлять куы кодтой уже бынӕттӕ. Уӕд йӕ махмӕ куыд у? Фыццаг сӕвӕр дыккаг бынат, дыккаг, стӕй та фыццаг. Мӕн объявлять кӕнынц Россия. Мӕ мын журын схиз уӕлӕмӕ, лӕг куы нӕ ӕрынкъард ис ӕртыккаг бынат. Схызтыстӕм уӕлӕмӕ, сывӕллӕтты дӕр схизын кодтам мӕ. Уӕдмӕ ныхас ныхасы фӕдыл мӕ кӕсын, мӕ медӕлттӕ хӕссынц. Медӕлттӕ хӕссынц, кубок хӕссынц. Мӕ уӕд уже фӕкуыддӕр дӕн ӕмӕ ма стӕй организатор чи у, уый байдыдта ӕртӕйӕ, англисагау ӕртӕ, дыууӕ, иу нымайын ӕмӕ куы ныхъхъӕр кодта чемпион Раша. Уӕд иуылдӕр цыдӕриддӕр куыстам ӕрдӕгазы бӕрц, иуылдӕр мӕ сӕстырыл рагӕпп кодтой, сывӕллӕттӕ-иу сӕхи куыд тухӕнӕй мардтой, сӕ сӕстысыгтӕ-иу куыд ссыдис, аудӕттӕ иуылдӕр афтӕ мӕ сӕстысӕр рагӕпп кодтой. Ноджы ма нӕм ахӕм хъуыддаг уыдис, мӕ иу нӕ лӕппутӕй мӕ йӕ уӕраг ныццавта. Мӕ йын дзӕбӕх ныддымстис. Мӕ абайын нӕ уымӕй куыд уӕм, фӕлӕ зӕн, давай айссыстӕм дӕ кафтӕй мӕ. Ахӕм Разындис мӕ, нӕ, ӕз дам нахиздӕн, кафджынӕн дам уӕддӕр. Рахызтис мӕ, рамбылдта. Мӕ мах йеддӕмӕ ӕндӕр ничиуал уыдис. Ома сӕйраг приз у гран-при, нӕ? Фыццаг, ӕртыккаг, дыккаг бынӕтты нӕй. Хорз. Мэр гран-при рамбылдта, цы фадат дӕтты уый? Цы фадат нын дӕтты? Ерын азтӕккӕ мах нӕ къорд мӕнӕ октябры Дженис сбараз. Сыппараз. Мах та сабыргай-сабыргай ӕмбырд кӕнӕм грамотатӕ, кубоктӕ, алцыдӕр благодарственный письмотӕ мӕ сӕ стӕй бадӕтджынӕн мӕ портфелы къуым ӕрӕмбырд кӕнын ӕмӕ сӕ бадӕттын, цӕмӕй ансамблӕн звани радтой. Адӕмон? Хо. Адӕмон у. Ӕру загътай тухӕй хъӕуы ӕрӕмбырд кӕнын кады гӕххӕттытӕ. Ӕмӕ ма ноджыдӕр ӕру куыд куыд Кады гӕххӕттӕ ӕрӕмбырд кӕнджынӕн мӕ стӕй хъуамӕ сольный концертимӕ рахизон. Ам нӕхимӕ. Концертӕн аргъ кӕндзысты исчи? О, нӕхицӕй. Министерство. Министерство культуры. Уыдон уынаффӕ хӕсдзысты. Ер бӕлвырддӕр радзурӕм ансамблы тыххӕй. Загътай, цыппар азы архайы. О, цал адӕймаджы дзы архайы? Иу лимӕджы архайы, иу ӕвӕццӕгӕн 100, кӕд фылдӕр нӕ. Ӕмӕ сӕ кармӕ та гӕсгӕ та? Карӕмӕ гӕсгӕ джы ис кӕуыл 140, кӕуыл фондз, спорӕй уӕлӕмӕ иуылдӕр. Мӕ хистӕрыл та сӕвы ӕртӕбӕссӕжоз. Ӕмӕ ныр ахуыртӕ уӕм куыд фӕцӕуынц? Алы бон дӕр, уыимӕ ма... Алы бон дӕр нын сӕвӕ ис нӕм дыууӕ скъола. Иу скъола нын ис 41 скъола, иннӕ та нын ис китайския. Мӕнӕн понедельник, среда, пятница у БАМа 41 школа, вторник, четверг, суббота та у китайские. То есть алы бон дӕр кусӕм, ну, сывӕллӕттӕ через день чидӕртӕ кафынц. Фӕлӕ мах алы бон дӕр. Ӕмӕ йӕ архайдӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ ис? Бӕргӕ нӕй ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ. Ерӕн куы бакӕсӕм, нӕ спортзалты архайӕм. Мӕ сӕ пъолтӕ вообще дӕр дисӕн бӕззын, чивинаг сты. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, кӕд сӕ баивджысты, фӕлӕ нӕй. Журынч баивджыстӕм, фӕлӕ кӕд нӕ йӕ зонын. Ер гран-при загътай кады гӕххӕтт у, фӕлӕ ӕндӕр уымӕй уӕлдай ницы радта, зӕгъӕм, хцайы фӕрӕзтӕ, цӕмӕй уын дарддӕр хуысса. Ахӕмӕй ницы радтой. Нӕ. Ӕрмӕст гран-при радтой, медӕлттӕ радтой, грамотатӕ сывӕллӕттӕн радтой, мӕ кубок. Ӕмӕ ныр загъта, ацы фестиваль фыццаг хатт ацыди. Мах, мах фыццаг хатт уыдыстӕм. Науи та раздӕр? Науи дӕс, уже дӕсӕм хатт уыди. Фидӕны иннӕ аз дӕр ма фӕнд кӕнут уыцы фестивалы бацархайын? Уымӕ гӕсгӕ хъӕуы ма иугӕр гран-при райстат, ноджыдӕр та фӕлварӕн? Цӕмӕн нӕ хъӕуы, уый тыххӕй ма алы аз дӕр ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр коллективтӕ вӕййы. Йӕ бон у мӕ фидӕнмӕ ноджы хуыздӕр коллективтӕ ӕмӕ уыдонимӕ дӕр гӕнӕн ис мӕ лӕг фера. Иу фестиваль уыди, уымӕй уӕлдай ма цавӕр фестивальты архайдтат? Архайдтам фарон Азербайджаны уый загътон, стӕй уый размӕ та азы размӕ, дыууӕ азы размӕ уыдыстӕм, уырдӕм дӕр иу ӕртӕ цыппар цыдыстӕм Сочийы, Алые паруса. Уым дӕр-иу райстам уыдис-иу отборочнитӕ. Фыццаг отборочный сӕвӕ, кӕд уым фыццаг бынат ис, стӕй закрытый конкурсмӕ приглашать кӕнынц. Мӕ-иу райстам, та-иу закрытый конкурсмӕ бахӕццӕ мӕ уым дӕр фыццаг райстам. Гран-при нӕ райстам, фӕлӕ фыццаг райстам. Гран-при нӕ бахӕццӕ стӕм. О, уый кӕцыты архайдтат, уыдон ныр ахӕм фарста фидӕнмӕ та цы пълӕнттӕ ис? Фидӕнмӕ нын ис плӕнттӕ сахӕмтӕ. Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды фидӕнмӕ уже ансамблӕн Шевджинис Фунджос. Мӕ фӕнды, цӕмӕй бацӕттӕ кӕнӕм дзӕбӕхмӕ, ам рахизӕм сольный концертмӕ. Цӕмӕй фӕсарӕнты дзӕбӕх у, куыд ӕз зоной, фӕлӕ уымӕй хуыздӕр та у, цӕмӕй дӕ ам базоной ӕмӕ дӕ феной. Уый дӕр ахсджиаг у. Влад, ӕнтыстдзинӕдтӕм тырнут, бӕрзӕндтӕм. Бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл та иу хатт ӕрлӕууын кӕндзынӕн, нӕ студийы уазӕг изӕр уыди ансамбль «Нарты» аивадон разамонӕг Зассеты Влад. Ныхас кодтам ансамбль аивады рӕзтыл ӕмӕ сӕнтыстдзинӕдты тыххӕй.